All right, how you doing, everybody? Welcome to the channel, and we are going to continue on the next chapter of Chaos Child, the Resistance. So not 22, yeah. Yeah, last episode. 僕は別に照れてなんか。っていうか、そんなことどうでもいいんだよ。ほら、早く部室行こう。Yeah. We managed to get Uki to stay with us. 小野や有村や和樹にも、山添のことを話さなきゃ。山添。Oh, emergency meeting.というわけで、今、山添浮きって子は、アーバリオで保護されてる。たく、大活躍だったんだね。I did not mean to offend you, Kazuki, but why are you repeating what I just said? いや、それほどでも。Get off, Froggy. You're supposed to, and honestly, I would prefer the boss, but anyway, to him. ダメよ、セリカ、カズキ。あんまりおだてると、いい気になって、また無茶なことするから。しないって。We don't know about that. So far, you've been doing a lot of crazy shit. けど気持ちいいっすね。今頃新庄さんや久野里さん悔しがってますよ。ざまあ見ろです。ぷっぷっ。Yeah, you don't like those guys, huh? 有村は前から知ってたのか山添のこと。ええ、まあ、電話でちょっと話したくらいですけどね。彼女、フリージアでは肝心なことはほとんど喋らなかったみたいですよ。多分、久野里さんたちを怖がってたんでしょうね。Yeah, まあ、そうだろうな。It's like her, every memory of that little girl is like disappeared out of nowhere. But she それに比べてあの子、宮代先輩の前では割と素直だったみたいですね。先輩って、とぼけた顔して、実は女の子の扱いがうまかったりするんですか I don't know about that.Usually nerds can do a lot of stuff, and they know a lot of stuff, that's for sure. Nerds does know some things that most men doesn't. Of course I do, I read every issue of Cool Cat. I read every issue of Cool Cat Press that I could find. Yo, that's not helping, bro. 違うよ。クルスとユイがいてくれたから。当たり前じゃないですか。何本気にしてるんです？気持ち悪いですよ。ん？おい。She find out, of course. お前、どういうつもりだ？どうって？
あいつは重要な証拠なんだ。勝手なことをするな。Important evidence for? ちょっとやめてください。暴力反対です。僕は無理にあの子を連れて帰ったわけじゃないです。何？うん。彼女はうちに来るのを望んだんです。あなたたちのところには行かないって言ったんですよ。No, technically yes, it's half truth, but the truth, yeah, it is. Actually, it is the truth, you know. We didn't force Yuki to come with us. だいたい証拠って何なんですか？彼女は物じゃないです。実験動物でもないです。だから、あなたには渡せません。何も知らないくせに、貴様。Okay. This is the part where having a stupid ability like he is can go way out of hand. やめなさい、タクル。大丈夫？うん。I could expect that a lot sooner, though. ありがとう、セリ。もうやめてください、久野里さん。お帰りください。ここは部外者がいていい場所ではありません。あなたが何のつもりで、うちのタクルやウキ、
それから有村さんにひどい仕打ちをするのかは知りません。でも私はそれを許しません。お前の許可などいるか。今実際に見ただろ、能力者は危険な。今すぐお引き取りください。ちょっと待ってくれ。ストップだ、ストップ。どこへ行ったのかと思えば、やっぱりここか、久野里さん。俺に任せてくれと言わなかったか？あんたの悠長なやり方では、大切な証拠が消されてしまう。焦るのはわかるが、物には言い方というものがだな。申し訳ない、クルスさん。俺たちは何も揉めたくて来たわけじゃないんだ。じゃあ、何のご用ですか？そう怖い顔をしないでくれるかな。なあ、宮代君、君の言いたいことはわかる。昨日、浮君を連れ去ったことも別に責めたりしない。確かに俺たちが間違っていたかもしれん。だから、今日はちゃんと頼みに来た。浮君と、あと、できれば君と有村さんも、しかるべき場所で一度検査を受けてほしいんだ。はあ？新庄さんこそ頭ん中見てもらったらどうですか？はーい、私喜んで実験台になりまーす。なんて言うとでも思います？話は最後まで聞いてくれ。これは本当に君たちのためなんだよ。実は今しがた、佐久間先生に相談をしてきたんだ。父さんに？君たちはその、久野里さんのやり方が気に入らないんだよな。だったら、佐久間先生の友人の病院ならどうだ？おい、何を勝手に決めて！久野里さん。わかるだろ？そうしなきゃ彼らは検査になんて応じないよ。ちゃんと君も同席させるから。ということで、どうだろうな、宮代君、有村さん。なんでも佐久間先生、以前は大学の医学部で准教授をしていたらしいじゃないか。There's a lot of things that we don't know about every character. Everything is so vague.父さんが准教授？し
知らなかったな。ただの変なおじさんだと思ってた。You're so precious, Rika. おいおい。まあ、あのルックスじゃそう思われるかもしれないけど。Man, that's nice voice acting right there. He's about to laugh. Yeah, that was about laughing. 佐久間先生の友人なら信頼できると思うんだけどな。どうだろう。That was actually very good voice acting. I mean, that small chuckle coming out of his sentence, that was so realistic.私はどっちにしても嫌ですよ。そう言うと思った。でもな、有村さん、佐久間先生の話だと、君らの能力は身体に対して良くない影響を与えているかもしれないそうだよ。山添浮き君に会ってくるといい。あれで14歳というのは明らかにおかしいと思うんだ。なあ、宮代君。ウキ君に関しては絶対に精密検査をすべきというのが佐久間先生の意見だ。そのついでに宮代君と有村さんも異常がないか見てもらったらどうだろう。まあ人間ドックだと思えばいい。それでもダメかな。Yeah, if those things actually have some side effects. I never actually thought about that. Yeah, that's pretty legit. Nice going, show. That's pretty legit. I never actually thought about it. That these things actually have some side effects to the actual human brain. Because this is entirely artificially made, in a way.少し考えさせてください。ああ、それで構わない。まだオッケーしたわけじゃないですよ。もちろん。あの。ん？父さんが必要だと言うなら、検査を受けてもいいです。けどその途中で、もし久野里さんが、その、山添や有村を実験動物みたいに扱ったりしたら。僕だって怒ります。能力を使って、その、検査なんかできないよう、めちゃくちゃにしてやりますから、覚えておいてください。That was the only thing he was pissed about, yeah. Oi, oi! Dame yo! Nani itte no! Yeah, I'd rather be the villain. Let me give him a reason to hate, rather than just being hated for nothing. I get it. I understand it. For someone who can't do anything else, right?If you want to hate me honestly, right? And that's the motto he's going through, you know? Don't hate me for something that you don't even know about. That I don't even know about, yeah? That's why he's going through.
了解だ。検査中は俺が注意をしておく。それでいいだろ。それじゃあ、部活中のところお邪魔したね。Yeah, why are we here anyway? I'm going to discuss about. あっといけない。もう一つ大事な話があったんだ。久野里さんのせいで忘れるところだった。何でしょうか。Okay, I'm using the dealing with Kunosato in person all the time together.宮城くんと尾上さん、あと伊藤くんにちょっとね。え？わ、私ですか？俺、何も悪いことしてないっすよ。してないです。うん。君たち、病院の地下へ不法侵入したじゃないか。あれはですね。というか、それを言ったら新庄さんや久野里さんだって。その通りだ。だから今のは冗談として。冗談になってね。本気でびっくりしちゃったよ。聞きたいことっていうのは、実はその地下施設のことでね。久野里さんの話だと、施設の PC に南沢千里という女の子のデータがあったというんだが。久野里さんは、君たちも一緒に見たと証言してる。覚えはあるかな？はい、見ました。データは確かにあったんだね。はい。そうか。ならこれを確認してほしい。証拠品でね、実物を持ってくるわけにはいかなかったんだが。What is that label again? Arc, heart.南沢千里。どうだろう、同姓同名の別人ってことはないかな。久野里さんはこの子に間違いないと言ってるんだが。間違いないです。俺もそう思います。私も。そうか、ありがとう。あのその子、南沢千里さんがどうかしたんですか？昨夜、そうだな、ちょうど君が浮君を青葉寮に連れて行ってしまった頃か。新鮮駅付近を警ら中だった巡査2名が連続放火事件の容疑者らしき女を発見した。
え？っていうと、私たちを襲ったパイロキネシストですか？あ、君らの証言や有村さんに協力してもらった似顔絵と特徴が一致していたそうだ。何よりも火を使ったらしいからね。Supposedly, I'm told. 逃げられたんですね。職務質問をしようと近寄った途端にやられた。一人は重度の熱傷で、今病院の ICU にいる。Okay. もう一人の巡査は女を取り押さえようと揉み合いになった。結局彼も手足を焼かれ重傷なんだが、その時女が落としたのが。は？ごめんなさい、それって。宮代を襲った犯人がその…ってことですか？うん、クルズ先輩大丈夫？ええ、ごめんなさい、ちょっとめまいがしたものだから。座ってろ、副部長。うん。ありがとう。クルスさん、もしかして君も南沢千里のことを何か知っているのか？あの、新庄さん、そのことは。平気よ、タクル。でも千里は渋谷地震の被災者として慰霊碑にも名前が刻まれています。犯人であるはずがありません。そうですよ。あの地震の犠牲になったんだろうって、久野里さんも言ってましたし。クルスさん、よく話してくれたね。ありがとう。彼女の死の記録が事実かどうかは、今警察で再調査を進めている。その状況次第では、申し訳ない。改めて署の方で話を聞かせてもらうかもしれない。構いません。何かの間違いだと信じてますけど。君の友達を疑いたくはないが、因果な商売でね。犯人の正体はともかく、宮代君と有村さん、君らはまた狙われる可能性がある。用心だけはしていてくれ。やっぱりそうですかね。君たちは能力者だとバレてしまったんだ。何かあったらすぐに連絡を。24時間、いつでも構わない。あと、南沢千里の件に関しては、警察から正式に発表があるまで、外部に漏らさないでくれ。真偽がはっきりするまで、マスコミあたりに騒がれたくない。頼んだよ。Everything is messed up right now. Everything is completely messed up. So
Use your magic thoughts to kill anyone in one page. Again, through magazine. Let's build a sticky memo on a map. Don't do that.南沢千里か。確かに似てたな。 ID カードにあった子供の頃の写真と有村の証言の似顔絵。Maybe starting to look into that thing again, just in case. Maybe she's not the cleanup crew. Maybe she has her own agenda. Maybe there's a different faction. I already took this photo, didn't I? Yes, I did. それじゃ僕らを襲ったのは、いや、でもそんな。なんかもう少し情報らしきものがあればな。もしかするとあの子なら何か知ってるかもしれない。あの子？ああ、悪いが、スマホを貸してくれ。お前、まだ新しいの手に入れてないのかよ。Oh yeah, we still haven't found our food. Oh, I forgot about that. We still don't know who has a phone. Oh, that's... もうじき買うよ。サンキュー。はい、青葉委員です。もしもし、父さん、僕だけど。あ、おお、タグルか。どうした？あのさ、山添さんなんだけど、今どうしてるかなと思って。ああ、今診察室のベッドで点滴をしてる。軽い栄養失調が見られてな。お前が言うようにかなり劣悪な環境にいたんだろう。今って電話に出られるかな？眠ってはいないから大丈夫だとは思うが、ちょっと待ってろ。
は治療中なんだから邪魔しちゃダメだよ。お前の大声の方が治療の邪魔じゃないのか。ああ、いいから山添さんに代わってくれ。大事な用なんだ。あとじゃいけないの？これ、絶対に内緒な。できればクルスには聞かせたくない話なんだ。お前も黙ってろよ。わかった。待ってて。あの、もしもし。ああ、急にごめんな。具合良くないのか？大丈夫です。私は平気だと言ったんですが、佐久間先生とユイさんが心配してくださって。そっか。な、もしかして南沢千里って子を知ってたりしないか？はい。南沢千里。記録によると、渋谷地震まで君と同じ施設に通っていたはずなんだ。年齢は、6年間だから、12歳くらいかな。南沢千里さん。そうだ、どんなことでもいい。彼女について何か覚えていることはないか？南沢さん。Okay. 直接会ったり、お話ししたことはないです。でも何度か治療室に入っていく姿を見かけたことがあります。あの子は私よりも辛い治療をしてるって。だから私も頑張るようにって先生に言われました。ごめんな。嫌なこと思い出させて。いいえ、私はそれが嫌なことだとは思っていませんでしたから。What? Man, そっか。She's completely brainwashed, man. 他に何か覚えてることはないか？あと、そうですね。南沢さんは随分と足が悪かったみたいです。足？はい。私が見かけた時はいつも片足を引きずっていて、先生に支えられるようにして治療室へ入っていきました。片足を引きずって？なので私はてっきり施設で足の治療をしているんだと思っていたのですが。宮代さん? I guess she did, didn't she? いや、ごめん。また何かあったら聞くよ。ありがとう。はい。それでは、ユイさんに電話を戻。そのまま切っちゃってくれ。うるさいから。じゃあまた後で。She's been away.
ちょっと、なんか聞こえたよ。うるさいって何？Okay. あの女は本当に南沢千里なのか？でも彼女はもうこの世にはいないんだろ。副部長が言うように慰霊碑にも名前があるし。まあでも地下で見たデータでは行方不明になってた。だからそれは、そう、新庄さんにも言ったけど、僕はそれが彼女の死を意味すると思い込んでいた。クルスもそう言ってたし。けどもしそれがデータ通り本当に行方がわからないだけだとしたら、どういうこと？おのえも覚えがあるだろ。 AH 東京総合病院は渋谷地震の時災害拠点病院の一つになっていた。被災者のデータはいくらでも共有できたはずだ。そうなるとちょっと変ですね。慰霊碑に名前があるってことは、どこかの病院あるいは警察で彼女の死亡が正式に確認されたってことですもんね。Yeah, this is turning political or something. だろ？あんな実験までやっていた連中が大事な被験者の死亡情報を見逃すはずがない。確かに行方不明なんて書かないよな、普通。You wouldn't write missing, yeah.ってことは、死亡したっていう情報が間違い、もしくは嘘か？ Deliberate lie. A deliberate lie. 新庄さんは多分それを疑ってる。南沢千里という子はまだ生きていて、そして僕たちを狙ってるってことだ。でもさ、仮に犯人が南沢千里だとして、なんでお前を襲うよ？ Well, from his perspective, it's because he abandoned her when she saw him there. And she saw him run away instead of helping her. それは、わからない。なぜか能力者を恨んでいて、たまたま僕が引っかかったのか。だったら、わざわざニュージェネの狂気事件をなぞる必要なくね？Recreating? Yeah, they're recreating New Generation Madness. I need some info about this recreating stuff, but anyway.That is kind of strange. What's the whole point of repeating the whole thing? If they try to bury this thing, if the new generation is actually the same incident where they kill off psychic users, why would they recreate the incident just so to be obviously the same? I mean, wouldn't that actually lead an investigation?Towards them? I mean, that's just... Maybe there is a third faction in this thing. 宮代の推論通り、犯行に何かメッセージがあるとすれば別だけどな。Of course, it was encoded in the killing. That's a different matter.
Maybe there is. Maybe there is. It's just that we didn't see it. We didn't really look into it. All she said is help me. If these people are still running this this experiment somewhere else, understandable. This monitor, what is she looking at? Yes, that's understandable. Yeah, she was happy doing it. Okay, she tell me. まさか復讐 purely revenge? そんなわけあるか Not just on you, I think it's on everybody.She's an escape victim, in a way. Hmm. Really? Really? Is it good? Oh, 任せろや。もう、だから敬語はいらないってば。Well, that's one thing. If her ability is to project an image of someone else, making somebody do what she wants, in a way, it would be difficult to keep her anywhere. よかったわね、ウキちゃん。はい。父さんもありがとう。なーに、むしろこっちがありがたいってもんだ。誰かさんと違って、とっても気が利くし、家事の手際もいい。Right, right. もう少し元気になったら、委員の手伝いもしてくれるって言うし、大助かりだ。父さん、それは私に対する当てつけと考えていいの？部屋はどこにしようかしら。今空いてるところってないわよね。私と一緒でいいでしょ？ね。
そういうわけにはいかないわ。ユートはどうするの？ You two can just sleep in what was his name? The guru's room. 別にいいじゃない。平気よね、ユウ？ほら、ユウと困ってるでしょ。ダメよ。だったら、僕の部屋は？うそー！タクルに行ってばやらしい！いくらなんでも、それはまずいだろう。違うよ！そういう意味じゃなくて。なんだよ。ダメですからね、また勝手に出て行ったら。ここにいるのは事件が終わるまでって約束したろ。そうだけど、あなたがだらしないからよ。一人暮らしなんて気が気じゃないって何度も言ってるでしょう。ああ、そうだ。一つ部屋が空いてるじゃないか。え？ほら、今は使ってないが、以前ナースの宿直室だった。え？あそこって物置じゃない、今。でもな、日当たりもいいし、物置にしとくのはもったいないと思ってたんだ。そう思ってたのなら、もっと早く片付けて欲しかったわ。Yeah, for the time being, let him sleep whatever he wants. 明日、部屋の片付けをしましょう。手伝ってね。はーい。でも今夜はどうしようか。ユイとウキちゃんが一緒で、ユウとは父さんとでいい？よし、決まり。布団用意しなきゃ。ユウ、手伝ってくれる？うん。あ、私、自分でやりますから。大丈夫。ウキちゃんは何がどこにあるのかまだ分かってないでしょ？あと、敬語はいいってば。はい。だから、そこははいじゃなくて、うんうん。ね、行ってみて。うん。でも、私も手伝うので。そう？それじゃあ一緒に。あ、ちょっと待ってくれ。うん。どうしたの、タクラ兄？山添？新庄さんから話は聞いたけど、もう一回だけ確認させてくれないかな。はい？僕のスマホ、今どこにあるか本当に知らないんだよな。スマホ？ほら、こういうのだよ。ああ、新庄さんが見せてくれた電話機のことですね。あれは、その、落ちていた場所に戻したんです。その後、誰が拾ったのか、わからないか？はい、すみません。そっか。Yeah, that was very spooky. タクル兄、もういい？話は終わり？ああ。それじゃあ寝る準備しに行こう。父さん、とりあえず病院の使ってもいいよね。おう。この前干してからまだ使ってないやつがあったろ。あれ使え。あと、シーツも。わかってるって。ああ、そうだ。ねえ、ウキちゃん。お風呂も一緒に入らない？え？あ、あ、
だから、はいじゃないでしょ。うん。言っとくけど、ユウは別だからね。分かってるよ。ユイのやつ、随分とはしゃいでるな。そうね。でも分かるわ。やっぱりお友達っていいものよ。クルスは大丈夫か？どうして？ほら、食費とか、いろんな世話とか一人分増えるだろう。世話は平気よ。ウキちゃんはいろいろ手伝ってくれるって言うし、むしろ楽になるくらい。食費とかは、まあ、父さんが頑張ってくれれば。おう、任せとけ。ちょっとトイレに。まあ。Okay, here we go. Well, that was a bit surprising.I keep forgetting that there's a whole group that's looking up for him. That is Sunday. I got full medical check and I'm not feeling my name. I'm just like, can be adjusted. My numbers are in wave. I think I got any major lineup there. Computer screen.おかしなものって何ですか？ただでさえこんな検査されてムカついてるのに。しかも今日って友達と約束あったんですよ。女子同士って一度断ると後々面倒なんですけど。OK。素人は黙ってろ。邪魔だ。はあ？冗談じゃないですよ。ここでちゃんと言っとかないと、この先どんな実験をされるか分かったもんじゃありませんからね。ちっ、そういうことを言うど素人が一番腹が立つ。なあ、有村さん、久野里さん、そうやって一日中喧嘩してて疲れないか？で、佐久間先生、結果はどうでした？分かったことがあれば、なるべく早くお願いします。できればこの後買い物に行きたいんで。ああ、そうするよ。まず、ウキちゃんの成長阻害因子に関してだが、これは、すぐには分からん。染色体からホルモンの分泌異常まで、詳しい結果が出るには時間がかかる。で、タクルと有村さんに関しては、体はどこにも異常なし。どの臓器もすこぶる健康だ。ただし、タクルは食事のバランスが明らかに悪い。特定の栄養素が欠乏してる。これはノノによーく言っとくからな。有村さんは少し甘いものや油を控えた方がいい。ジャンクフードもやめること。このままだと確実にメタボへ一直線だ。体のことは別にいい。脳はどうなんだ？ああ、これが MRI だが。
3人ともネガティブだな。ああ、ネガティブだよ。うん。ネガティブ？嘘、頭悪いってことですか？ふん。確かに頭が悪いな。バカすぎる。う、そんな。いやいや、そういう意味じゃないから。久野里くん、君は聞いていた以上に人が悪いね。ネガティブの意味もわからないようなやつはバカと断じていいはずだが。こいつは新庄くんの気苦労もわかるね。でしょ。安心していい、有村さん。医学の世界ではネガティブは陰性って意味だ。つまりおかしな症状は出ていないということだよ。え？君の脳は至って正常ってことさ。なんだびっくりした。ギガロマニアックスと脳の肥大化の間には結局因果関係はないのか。少なくともタクルたちに異常は見られない。君の言うそのギガロなんとかとの関連性は自分で判断してくれ。ギガロ、what's it?でも一連の殺人事件の犠牲者には特徴があった。被害者の脳に同一の症状が見受けられた。これを見ればわかるだろう。どれも大脳新皮質が肥大化している。言われれば確かに。肥大化？大きくなってるってこと？まあな。およそ 1.2 倍といったところか。そこで今回、お前たちの脳に同様の症状があるのか見せてもらったわけだが。結果はネガティブだった。お前たちの脳は通常の人間と変わらない。つまり被害者にだけ脳を肥大化させる特別な何かが起こった。さあそれはどうだろうな。この程度なら日常生活に支障のあるレベルじゃない。知性や知能にも影響はないだろう。本人も気づいてなかったんじゃないか。つまりもともとそういう脳をしていたのか、死の間際に異常をきたしたのか、あるいは脳に異常をきたしたせいで死んだのか、断定はできないということですか。うん、そういうことだね。 So that means it happens after the fact. いずれにせよ考察のためのデータが乏しすぎる。せめてあと 2,3 人被害者が出てくれればいいんだが。Hey, if you only had 2 or 3 more victims, what are you wishing? だからそういうことを口にするのはやめろ。ていうか、つまり今日の私たちの検査はあんまり意味がなかったってことですか？冗談じゃないんですけど。いや。そんなことはないさ。有村さんがすこぶる健康で脳にも異常なしって分かっただけでも収穫じゃないか。
私に向かって心にもないこと言っても無駄ですよ。これだから有村は厄介だって思いましたね、今。そんなことあるわけ。あ。すまん。ああ、せっかくの休みが潰れちゃった。私そろそろ行きますね。ちょっと待て。何ですか？最後にもう一つ手伝え。お前の能力が必要だ。嫌です。だから、久野里さん、物には頼み方というものが。山添雨季の能力について、ちゃんと聞いておきたい。俺は向こうへ行ってるわ。超能力？なんて話は。医者の領分じゃねえ。聞いてるだけで、こっちの頭が変になりそうだ。山添。お前自身にもよくわかっていないようだが。とりあえず、知っていることだけでいい。話してみろ。私は、その、誰かが心に描いたものを形にしてしまうみたいなんです。誰かが心に描いたもの？ Someone else's imagination into reality. それは、誰の思考でもか？私の近くにいる人です。形というのは、つまり実体化させるということだな。例えば、ここにあるコインを私が思い描いたら。そういうものの場合もありますし、そうじゃないものもあります。そうじゃないものっていうと？何と言えばいいのかわからないですが、例えば、状態を。状態？ That's why she's needed inside the hospital. Because those people are suffering. And they want some peace. They want some treatment. For she's the medicine for the mental state.Of the patients inside the hospital. 綺麗になりたいとか、こうなってほしいとか。それが現実になるっていうのか？現実なんでしょうか？私にもよくわかりません。She doesn't understand it. Yeah, we don't really know, but at least it helps the brain.It can ease the suffering or any pain that a patient can feel. Even though it may not actually cure the actual body. それは今やろうと思ってできるものなのか？いえ、意識してできるわけではないです。どうだ、有村。はいはい、その子嘘はついてませんよ。全部本当みたいです。無意識のうちに、他人の思考や願望をリアルブートしてしまうということだな。なるほど。それなら、
この前フリージアから姿を消した方法も説明がつく。百瀬さんの思考がリアルブートされてしまったわけか。Not her own. That's completely different. A complete opposite of the Takuru. A very sad power. Sad? I call it a freaking blessing. She's a freaking angel, you know? 好むと好まざるとに関わらず能力を発動してしまうという点では。そこにいる有村ひなえと同じ部類だ。能力自体は大したものだが、不便なものだ。ふん、不便で悪かったですね。で、それはいつからだ、山添。え？いつからそんな能力を身につけたのか、と聞いている。地下施設での実験中にか。いえ、私は劣等生でしたから。ならいつだ？多分、渋谷の地震の後からだと。やはりな。やはりってのは？That earthquake triggers a lot of stuff. こいつらの話と、あと、あんたが調べた被害者たちの過去。And from all those victims, それらを総合して考えると、能力に目覚めたと思われる時期がほぼ同じだ。Yeah, so that earthquake is definitely man-made. It wasn't really an earthquake. That earthquake is definitely man-made. Probably, hang on a second.It might not even be an earthquake. あの地震が原因だってのか？ Earthquake was a cause, yeah. Everything linked back to that earthquake. まだ仮説だがな。Bruh. A theory? No. It's way too much coincidence to be just a theory.待ってくれ。地震なんてどこでも頻繁に起こってる。その度にギガロマニアックスが生まれてたら、キリがないじゃないか。Exactly. いや、私が言っているのは、地震そのものじゃない。あ？あの時、不可思議な現象が渋谷で観測されたのを覚えているか？ Something strange. The strange light? もしかして、あの白い光ですか？ Yeah, the white light. Yeah, I remember that. Yes! Finally, someone's talking about this. It's over an hour already. Oh, what? Okay, never mind.Plasma caused by the earthquake, or maybe earthquake caused by the plasma itself. If we're talking about someone with some psychic power, maybe that someone's power went overload or something, and causing that earthquake. You know what it is. Nobody knows what it is, too. 驚いたな。久野里さんが陰謀論者だとは思わなかった。陰謀論？で、まさか、一時期流行したあれですか？ What rumor? Tectonic weapon?
Secret weapon experiment. A joint project with Yoshi. Well, okay. This is slightly unbelievable. Something like that. A weapon? No. It'll be one country anyway. There's no joint project within weapons, within countries. No, that doesn't happen. Trust me, that just doesn't happen. And it's just like what's caused by its own explosion. Yes, an explosion. Oh, that makes a lot more sense. And that chaos sensor was believed to be the form of PTSD might actually be caused by the materials used in that weapon. Yeah, this makes a lot more sense. People could get bored with it by the time they were getting up in the coma. No one's talking about it anymore. Okay. And does it erase all traces of it? Kind of strange to start looking to the outside of the internet. That's why the large magnitude is very quick. No aftershock. Yes! Oh, yes, I remember this. This is very true. There's no aftershock afterwards. All the damage is concentrated in Shibuya. Yeah, this is definitely a weapon. Some sort of a weapon. Or maybe that, like I said, another psychic user, that power went overload. Not a single scientist was speaking up. Someone raised different. It's most doubt was shut down as an idiot conspiracy theorist. ただの陰謀論だったらいいのだがな。というと？すべての元凶は、あの光自体にあるのではないかと、私は考えている。地震は、その副次的なものに過ぎない。Side effect of it. Exactly. Making a lot more sense now. 本気で言ってるのか？じゃあ君は、光の正体を何だと思ってるんだ？ Well, I guess we have to find that out, isn't it? それが分かれば苦労しない。ただ、何者かの手によって引き起こされたものだと、私は確信している。Someone caused it. Yes, see? Oh, right. すいません。そういうのは後でやってください。私は早く事件を解決してくれれば、それでいいんで。私の仕事はもう終わりですよね。じゃあさようなら。宮城先輩たちもまた学校で。Okay. ああ、それじゃあな。ウキもまたね。てか、もっと元気出せよ。Right, right, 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 right. Okay, left and right, examination room.I guess we're done here, so once we're done here, I'm gonna end the video. Yes, ma'am. Yeah, whatever. Yeah, you've seen those eyes before. Yeah, one of your delusion actually, she was actually eating someone's brain. この pyrokinesis と南沢千里かもしれないあの女の目にそっくりだ。Oh, is that one? I thought you were talking about her.
I did not press anything. That just went by itself. So, okay. Now we're done on that section. I guess I'll end the video here. And we'll continue on some other time. Well, technically tomorrow. Anyway, thank you for watching. Be sure to like and comment what you think about this episode so far. I mean, this show, this game itself. I'm definitely sure there's an anime for this, but I just can't find it. So if anyone actually know where I can find a link to this, let me know in the comment section below. And if you're still new, be sure to subscribe. It's probably helped me, encourage me to do more of this. And I'll see you again on the next session. Bye and take care.